to your favorite modern world. All the animals will run, and all of the wheels won't go. Salut tout le monde. Quatre titres, à peine 20 minutes d'écoute, je vous présente l'EP Elemental du groupe Arc Anika. Un quintet de métal progressif venu de Philadelphie, enfin, je crois. A priori, il s'agit de leur premier effort, et honnêtement, je ne me souviens plus où j'ai entendu parler d'eux. Bon, toujours est-il qu'Elemental m'a suffisamment intéressé pour que je lui consacre cette chronique. Une basse, une batterie, trois guitares, un micro, peut-être des samples de clavier, tout ça constitue l'attirail de ces chevelus qui louchent du côté du sludge, du black, du metal et du prog avec un petit air de Opeth, Tool ou Aken. Les titres vont de 4 à 5 minutes. Ce n'est donc pas sur la durée qu'ils s'inscrivent dans la mouvance progressive, mais nettement plus dans l'écriture. Le chant clair omniprésent, qui côtoie un growl assez rare, a certainement éveillé tout d'abord mon intérêt pour cette EP. Alors il s'agit encore d'un album ayant pour thème les éléments. Ici dans l'ordre, l'eau, l'air et le feu. Une thématique qui revient un petit peu trop souvent à mon goût dans les œuvres de jeunesse des groupes. Au moins, pour une fois, Arc Anika n'a pas composé un double concept album. L'EP semble développer en 19 minutes une histoire cataclysmique et mystique. Tout un programme. Si les paroles des quatre morceaux sont liées, je dis bien si, il se pourrait que Arc Anika parle ici d'un exode pour échapper à un déluge purificateur. Vu comme ça, ça a l'air complètement fumé du paillasson, et comme la musique flirte avec le psyché violent, tout est possible. La production est clairement perfectible. Le son manque de mordant et les aigus bavent un peu, surtout sur les crashs de la batterie. Mais après tout, ce n'est qu'un premier effort, et avec un casque pas trop pointilleux, cela passe très bien. Blackfire est certainement le plus black des quatre morceaux. Il use d'une voix démoniaque et de notes de guitare angoissantes. C'est aussi mon morceau préféré, même si tout l'EP tient parfaitement la route. Outre le black metal progressif, il y a quelque chose de théâtral cinématique dans leur musique, comme en témoigne le début de Against the Wind. Il faut également souligner ces guitares torturées qui se déchaînent dans The Fool's Garden, sur une batterie qui cogne les fûts sans ménagement. Pour un premier EP, Elemental de Arc Anika fait preuve d'originalité. Les quatre morceaux sont de très bonne facture et les musiciens maîtrisent leur sujet. En plus, le dosage entre métal et prog est finement dosé pour séduire un large public. Il s'agit assurément d'un groupe prometteur et leur EP mérite amplement le détour. Alors n'hésitez pas à les découvrir sur Bandcamp, vous m'en direz des nouvelles. Et oui, c'est tout pour cette semaine, et c'est déjà pas si mal. À lundi prochain pour une nouvelle trouvaille. Bisous !